Sunday, ma. See she is to the breakfast. Well, we're thinking crasted. Tá stupid. Tá sí uig nach in nie dad. Nach an ceart ag má. Tá ceart a chrí. Right, ma. Aber mache. Well, bhí me cuiinú os rud ag go meach gnóch sin go me cheart am cúntas as go tíb sa siúpa. Dams freisin? Se, agus dúir te seansaí bhaine afsplách. A mai mé an ducha cheannach am bhel chuig na scoile? Bé a chrí, agus ní bheirt a bheith brathram san tá mar fad. Sveidir brathing I gcónaí. Tá sam sin na Jason. Agus, os rud ag go chog gnóach sin, zitting cóna hir dis leis an bhean. Na glasrí walú dit nó. Tá tú áráit chrí, nó. Táach ceadan na sealdacha. Tá mar róhann muintin in sé Jason gonna bheith dionnaí imlí fúta sa bhean. Now, oscla mewn cúntas a bhíniuh, all right? Rome wasn't built in a day. Na 7 minute ag díis, agus de ceadan machad lón hain I chean sa siúpa. Wow. Stop é sin in sé Jason. Man, il bhfuim ach ceadan na sealadach in anam day. Níl tú chun ceadú nas hála a chála go sinna bhfuil faoi. Is céanúir me ná ceanna áil mar sin. Tá de róhann ráit in is sé Jason. Céanúir a bheits muoine agad hasan. Bei tuile téan. Má sé de heile? Tea hen? Coffee? Hen, and mas mai la lorry mis la Jack's la Rita from Christmas party. But sin rud a gur start. Ne fiber be am fin party. Tá sokur déint am le taig. On leis na yes a rud ag an nálig takeíar to hort a Rita agus a Jack. Tá níos mó éimní am frí chlár ón na ein party. Oh, sorry. Had you gone cut your lesson, son? Brianna Sean, tu chance one alum. Fuck la lorca. Dírach mach sa script. I read it. O tag ma ni gain frag hort geliemo kanel mar sin. Seantra dóid tan na hen scarú an seantra de sin bhí gailín, you know. Scarlis na sean núsanna. Sean Nilsson, yeah. A beidir gwil na Sean Nilsson céine ar Malagarash. Cyn dói? Hánig glitcher ó gliad ó Eileen. Tá an lís catse. So? So, deit mis ahrí móra eáil an seo. A bhfuil ní henan sin a sigus ó ráid go me Eileen is hat a ráis. Ní corc sé éon rom. Well, na so go mai héine. Jo dói bí go tígla sé bhain sin bhil leid go leor a heit is tag opur. Well, hoog sé roiáda ar hí neartta á reis. Well, sin fá eile breisiú leis an tradition. Fáid an cuacht a good? Well, dá méid ceadúnas fin ag Jack agus ríise beidir go méid ráagin. Jason, brush the earth! Ach, bij raak je aan met money met naam. Dat is dan al. Hey, wil je nog het is zo, zuster? Well, Peter ag sé chat is cholle charbin you. Kaffer is een skol met money in met zeffer. On je nou god achter. Kijk daar zo laat. Well, seal one is company the mocht transport. So like car hot for Willis. Half for a card aher. Man, je skipt een vanschen. Je gewoon nog hier zat. Stop, bhí sé thóg den úr. Agus an sin hosnig sé chaint mar ar na hairballs agus na siógaí agus ráméis mar sin. Agus catfiscil galar na bóméide. Well, níl bord be chochraáilte le líam hain. Dúirte anywhere gur dáir bhí ar fad agus go bhéon díal AI ba chúisiir na héanú. Well, sin sé a chaint éan. Ó, an gceart a gutan son. Andíd. Ó, sé trína. Bhí mar tíad go caiint an son féin superstar nó a hágaibh. Skishin. Liam, nach bhfuil an cantar ar fad chaint mar ar a chlár. Oh, 9-day wonder Horgent. Sin nach bhín se go minic amateurs níháid a cholád. Well, ag did an leit so deacan an profession a sála. Ó, is léir go bhfuil sé churasta sin. Dit is Katrina. Rita. Coffee? Oh, bhíon an cupán gur míle maid. Ein scéal. Tá scéal ce fudé. Tá muidir go isteach ar ceadúnas fianna táset. Idir éis sin inis agus Jason mú bhharúil ar a ceadúnas háladach gan bhéin. Oh, sin nach bhín leid ógus tá. Tá muidir súla sé sergeant steach nó me be. Well, ní ór am héana bheith leis go bar scoil. Ó, de chafaí fan. Díogait. Tugur tríist. Ó, de chéad fáilte steach a sergeant. Jack, breanna cé tan seo? Well, a horsens. Ní gur a chuisteach an obair inis ach tám an áit a scrúdú. O, céinte, méle fáilte rót. Y me cwpan tead nad sa tŵn sio? No, ní bhaid gur amagad. Ní fedsling fian o fragwais. Tá tias a go bhain seo. Ach, tá go leor áit an ras na rún agus ceadúnas acha. Ní léon cleachta go bhacha rid. Fianna
chuir an ghlaine seo ce a cleachta bheith bhain. Tá muid sástal clí le gach réile háirsint níl a chu ceadúnas. Tuigim go mai. Well, is gar go mai taragam, mana gur géine na chuine. Tá ni bhréad. Tá. Spe copánté a chéad bhile. Bai. Nú lína fianna. Well, feice mí ar sin. Slán is. Slán a Hargent. Measta gur hen ar goine Jack. Well, Laura mis le pedar tránán le denna cínta na gur séisna ar na réchu. Ceart faoi haig. Gom leis go bhéit an cruisteach chuid teáin. Was faoin party Katrina ní mé gurí a hilar áfraí. Ní fin party actually, ní fin party chud be. Oh. Well, tá réiteach am faoi chlórán. Céan Rachel. Miste, tá mamsa le chlórán íana. Okay, kom raigad. Ach ar nú ba bónus a gist. Oh, Katrina. It's féidir an brathart gcónaí, huh? Just Quinnig, stick to the script, okay? Right. Hey, Katrina, well, follow how she's the heck when you're alone. Hey, heck ain't someone else. Kunishkel. John, cut a chance to hurt some. It's in a wheel about the shop. Mush had the hella. Clean script, I read it. Ní gád, Liam. It's just with Jay ach Harry Katrina, agus be shishig déin me. Ach, ní féile tá sin íana. Oh. Jo, tú gomsa. Gal you wait, ní cheart ní venture len chora seo. Right. Katrina. Éist na No, éist dom sa hosar fan ómid. Mis sé tá món an stáisiún seo. Fuirtú de cheans agus chail tú é. Ní orm sa tá lucht mar eala sin ach orsa. Ná déon dermad ar sin. Ach, John. No, Liam. Sin é. Inis, tá obair le déanamh agam. Gamar leis scéal. Well, Katrina. Hi, Angela. Weet u roos alle language ex takeovers maar stellen? Téad a bhirte be? Ja, bij jullie stak gan noem het. Right, so bhir mar síos go bheith. Gurmín wahed, Angela. What was it, Josh? And what's swear out on tension? You're in the mistada. Tade. For fluk's sake, daarvoor ten query in het geen. En als hij een job bij hoort, dat Liam bakt. Nero from is je klare bij in de gegaan. Nero Sean de daar al gaan. Ik heb dus gemaakt zien, maar ze show kasse like cool and patty. Stop my van. Yeah, well. I mean, hadden ze de hartig zijn leder die en ook hadden ze de hart ook te gakkelig. Eerste hiele. Niet meer een hele rof in station radio zien. Am loon het aan. Relax. Ja, wat het trouw om ze Liam een kreter. Ach, een altijd, hè? Hij piece of rekken is, hè? Wat ik? I don't think so. Eerste speak you. Volg ik een professional, hè? Wel, Chalini. Alle hug. Krijg je Wiltje? Oh, is haar kind, Gurmil wahed. Eén skeel. Er wordt zo skeel. En dan je Horlind hadden als de noen aan de schutje. Wel, sin kunt je maar raar, maar jera. En nu ta skeel een café. Skeel een café en je gewoon je skeel de berg met de bier goed doen aan. Dus niet één skeel nu hier zijn. Wel, het is het kort ook het in het vierde. Ach, wie zegt ze zijn? Wie zijn je vaak mocht je het liaan omhoog? Ja, niet de sang voor je is moes. Wel, dan is je kind rohaig. Niet wist je dat. Niet weg kiel naar reis om les, maar de bekos wil ras naar Rome. Wel, die sergeant die han met je. Een sergeant? Ronish. Oh. Je soeler windje kan maar gemaakt. Loopt dat in een kindje gepraanjag. Geprainach go dtí Harla. Tá malí siúd a cuartú ceadúnas féna. Cé Mac Fried Sinclair. Well, mas féidir mac a hiúrteir. Se, go maithe. Sin agad díadach, é feather. Dhéanann sin mar a gceocht a legar. Léhantaí brethe, office parties, ócáidí speisialta tas a déanach raig. Agus bheh sib sin túirtíine rob sa gefé mar dead. Go díadach agus dánach si leatsan sin sa mé B. So, ce cheapá? Háid anú haine seach cín lumsa. Am go dechar dína sa mí bí tam se go bhíon tá go má, agus dé an láirt freisin sin leis na mnach an móide stingáine, Northern Telecom agus Thermo King agus é sin déach mar an business íonna. Catú ceadúnas fína le Jack, bheit te sin táhachtach. Ní bheith tas a chu mar chaine mé? Mi se? Ní bheith mi se chu do chuine, tá mi se leat. Get faoi haig an sin? Og taig am sanna. Tá ina bhám sa hégaíidir.
Ní bhain se blóid le go na ónas mis leis. Na lagad í ho feidir. Lagad sinní. All right. Ní féidir go tunga ní lábh sa mála sin na feidir. Chólta go siad gur ceadúnas fiáil in éis. Cholas a héigh chola me sin. Camuid chur na chuine feidir. Well, ní bheith me chur na chuine se héigh, hí me caiint le Jackin sin mai. Wasta bhfuil. Níl tú bud deal bin se mata se le fása deal gáit sin. Tá buntáistí níos móna sin le fáil síidir. Fear go nó me sin Mas fear gó feidir chuir na chuine. Ní láti be sa mála se go léidir Jack Hayes. Éisle man se héigh. Iw sé sinna síidir ceadúnas a bhfuil chun marstein a bhfuil mu dúna litine. Ní bheith tucha ar an trúplatar den íire. Hé a bhfuil tintin a suas a feidir? Tá haig, tá. All right, mar sin. Ok, feidir, go nuair náfag na leir sin náfi go foist. Cehecha me mar sníad. Bhla dhéar. Is cumlan san deáil ach náfag náfi go foistead. Ní bhecha néideach sa de. Níl. Sarah, tuirtúna leabhar sin tí teach má bhean. Ar a dhéh sin bheith chuil bhí chud cos a héna feidir. Tá leid má bheast go chud lipaocht. Á duna gí deama ar néideach sin, í chaantóir sin fád a bí agaí. Á mágaí. Mesúlúir ceirtíí an tadí de thuirca héir, tá a chu fistrachsta sé. Ní féidir ó hasúne bhena. Agus ar nóí bei freistal í bhain. Dinner bear intinad. Mach sí a go héint sa bost. Ó bhéh cínte. An meid mór an le déana bhan. Ní bheith, an rud is táhachttaí ná breanthúí na gostiméí, a go deirdaí a thógeall, be an caiintí an lob, agus tá sam go me has go maige sin na Vanessa. Gur an mátríise. Agus is féidir an broses a scapa faoi me an óhéin. Céird? Well, is mála daoine a bheith brenna go deach idir an night out. Agus céimhaint tuige sin leis a bost? Is féidir am dul read na bookings, gléchorb, agus presto, makeover a riskins. Ní héan bhimbo tá fostaí ham an seo, Jack. Cén sais pát a gist? Ó, na habarnam go tú gear ícuoch amá. Cuir me gléchart ar ball. Great. Okay, fecha me home. All right. Slán, Jack. Yeah, bye. Right, bhfuil cíal ná rééis an ar bith fáciad? Céird? Thug tú post an sin go Vanessa gan cad. Cad? Nach lumsa trícha faoin géad go náirtear, céit ar cad? Ba cheachart leir lumsa, dosach faoi. Brenna ní bheith brabach ar behan go campíasa, níos tá Vanessa leníag freisin. Bei neart cúna bhain le cúna dé. Well, is tácht í customary behan náfuir an aibre. Cechar ar le pádar? Má? Actually, bhí idea maithain. Is féidir le daoine ihe bheith haca an seo, agus an sin fannach sa mé an bétí feidir. Ach, ceirt bhí haig? Agus í deol le taig. Brenna ba ceach ní hoscailte le bhein. Scéal mór an as. No. Bhecha nimar go costa se baint leis. Smuointe nó tá bhaine is agus neart dóchas. Brenna, is gar go maint linne se lán, sin dóchas. An líon fáil me? Go tá daoine chu ceisníar faoin na hampur seo, bhfuil na sicadaí deir tú? Ó, dearna is go beag sim ha go sa Raffleson. Go sin? Sin róg, ó dro gomsa. Pádar bhéadlam nach le second mí ar fáil sin meic. Brenna, nach chu teidir le duna go chasteach am chudáibre. Listen, Mac. Bhí siad san lomsan é leatsa. Cad a choras is rinos? Teid. Rút san ína bheitléach chuir daine. Ní rút, Brenna, ní nach clés. Licht. Na bí háidir op ní bheith bheits a go burt. I heard to get. Hín seans dá leid agam nógus, this is going to be hard to get. Mór de tá meic ar bhrán a chu déimple. Ach, dhéana is caiine bheith an hampur le féiscin de feidir. Á, scar go mé. Bhfuil tá daoine se cáladí seas na hampur sin still taidir vins le spáil na chéú. Scomanm sa céan sa crotaáir cho fadas go bhaid mí deirigadidir. Mas a hála mé chuhís na Dallas final. Na tí na decorations agus na sailts agus na jingles cha leir. Ó bar go meachta feidir. Ní mé tá slán. Níl sam níl an menu sacrí an fós. Brahanse ceirtá wet.
Tá agam sin a cechuí féidir am price a thurscoit nó nach bhfuil agam sa cetáhaite. OK, tuigim sin, slán leat. An tú preisach ceart ó sinna Jack. Fianna, bu cheartta tírála gur a price specialta gceis má tá níos múna cúgerán. Táir price hóib agus mína hóib cetá le fáil. OK. Hello tú héanatá seo Jack an seo a ríist. Brenna tá tóla sin agam an iscuid se tá banisteúir 03 siúlaisteach. Inis tá price speisialta ein má tá níos mó ná cúigerí gceist. Ar a leid fés a 5 puntan duine sin ceir a chósa ar nói. Is cénta gomach se benám don áclan, yeah. Bhfuil in ibrad? Seisir amha Rudder bit tá weit glumach. Sfánach an áit a bhíthe glumach a deise. Úr Brenna tá si có úr sin gosúlann siad isteach doras le péin, OK? Ceir seisir aige sé. Tá slán go fáil. Hello, Mama. Bhfuil a bheith crowd tá hart. Ja, come in the town og sin rástí tá sig lá. Tá go crowd an údra siad mesto. Ó, wachtú déidir gaim siríí. Ní bheith sa gur a chóta báistí ar Wellington nó bikini chuirte. Báis na heim si go divin. Smó bheachas ag smó. Tú géisteach? Ketart san ó ce caiiliú. Mar sé níos meas na sin óire. Ceirta tú rá? Léhi se. Anú ní rí creis le bhórgaiste le gá bhí. Ní techa beine an ólaigh. Hánas tá go bechan anna sé dearma déir. Fiora me gáinir thu sé. Ó na fiar a táda go lúdar man sin. Nach samans cuataí a sé go gairid. Hwnnw hwyl am eisiau gwrdd Paul Carta. Bal y brens y gystion na honna dyrsiad. Sta ti'n gyrra gael i gys yn oed, Jim? Hwyl mae'n sgyr asig yma. Dian, ni'r ffocl moltyn ar oed yn y hartyn siaras na rhwng fwy Jack agos Rita. Se capi fe hyr bor. Dian, na chalin. Anna tiagos, roedd y byta wedi oed eisiau fyta. Angela, capri go súpa chuir bhaine. Cai siad fanart couple of moments. Tá Angela fáid orm san is. Ní le hainm fós amach well ach ní he mainim sa tá sé cuartú. Ar a bych cíalad bych sin. Ní léana sa tír na me fún ar cúpla lá. Ní le me sa tír na me fún ar cúpla lácha ras na Róm. Ja, sin am. Right. Come over, Jason. Ga go máim, chu bhhaid inis. Come out again second. Go le. Kom just spin sa bhein. Sin ní le cheadan san. Tá tú an tumat nach choil. So cén tíh cinn se má tá cean sa an nach. Ní sam. Go le. Úds me sé tal na fáin. No, Mac. No. Chuir dúhaid íchas fáin. Och tínar cean sealda cholit. Simply. No, Mac. A spáinte go tú a ríide. Ní hé sin na bailach le taspáinte. Go le. Tí mu dích gohhaid nó chaní. All right. Jason na fáile bhein. Níl cumna chuir haig sin. Caint ar fada, sinna bhfuil all talk, no action. Ní mar sinna tééis ar charpi. Angela, ní mis rú chínte. Fúms, mis agus tusa, tá sad. Cabír an talaréit go a bhí heil abar am macha. Wel, ní tre féral ar haig. Gúil muide. Wel, gúil muid mar a támuid. Tá sad. Ní mis na tusa gan locht. No, níl meid gan locht, just gan action. Tusa gus taig, mín si... Tá sad... Tá si pósta. Hí men ar smuidí féir rudí mar sin. Tá is go go maiid gwil meid pósta.
Tá, sach Wat is je Christian er iets nort? Behaart het van het lees een non. Ding, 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 ding. Maar ik heb er geen forte kindje gehad, maar echt wel is dan al geworden. Verder. Vind je niet op vind je zo? Ik heb het voor je. Je riekt toe aan wargets lag af wie verder. Ah, dan ben je met die vissen geworden. Niet lang roedje met bieten van. Bij vriend hier uit die Amsterdamse converten van jou gaasek. Kal de wam, hè? Als je bali gaal, je keer decorations te schrie. Keer decorations? Snap hoe moet je decorations te shoppen? Al doet je goed shit een rogger verder. Ja, verder. Maar je de hele. Wat toen kindje derven, nach hoe laag al hem die romse van morgenchen. Derven worden. Je gaat is immer een verjaardag voor de woon. Kijk dat je verder. Kom je toen in je met de doorbel en nalk. Right? Ah, jewn, hè? Scarf haar, je. Tá bóisteach ceolta, wat a chamach am chuúrt éis. Chanú níos a ciile sé. Wat is a go déasta chuúrt éis a bhíhíil? Good for business, mar a dtíará. Better for business, make you the rash a lark. Make to what? Ó, ní bheith, bhí tuair tú cúna go Angelin sinna réitis go fí maiidirmsa. Agus bí cinnte go an doras cúil botáilte. Arcanisha, action man. She'll check on Mrs. Shimply. Angelina, tar orti bes. Tá má buir fan méidir dú man ní slúiche. Na bachlis, hí sé tilteamstoi. Ní ro sé carta go me lihid sin réit faoi éine. Bren, tegim se go máis. Fan tomult, níl an seo haver tugain. Kit fí magan sé réis? Ní bhé téige ráis. Má hi téise gomsa agus téise go sa fásta.